Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx maaih ziangh hoc nongx duqv buangh doic naaiv ช่อง Iu-Mienh oc. Ih zanc naaiv yie dorh mienh muoz-doic daaih mangc yie gaatv cienh. Yie gaatv cienh naaiv benx domh cie nyei cienh oc. Liuz yie gaatv daaih yie zorqv nie dapv jienv dorh mingh zuangx lai. Domh cie nyei cienh naaiv mv baac buatc hnangv naaiv hlo naaiv mv baac mbuo m'sieqv dorn haih gaatv nyei oc mv aqc. Yie gaatv yie longc nzuqc dorn hnangv naaiv naaiv gaatv oc. Yie gaatv hnangv nor, gaatv huing gormx naaiv mingh liuz, gu'nyuoz mv aqc naaiv yie dorh mingh guangc. Liuz yie mv longc orqc gu'nyuoz naaiv, yie longc ninh nyei ga'nyiec naaiv zaangh nie. Yie zorqv nie dapv jienv liuz dorh mingh zuangx lai. Daaih mbuo mangc gaax, gaatv aqc fai mv aqc oc. Naaiv yie gaatv naaiv yie longc nzuqc dorn hnangv naaiv oc. Liuz ih hnoi naaiv yie gaatv i norm cienh. Yie gaatv ga'ndiev norm ndaangc. Naaiv mbuo mangc gaax mbuo longc taux haaix norm dorngx. Ih zanc naaiv yie gaatv gan jienv diuh jauv mingh oc. Naaiv jiez gorn mbuo oix zuqc longc qaqv nyei baqv njiec ga'ndiev mingh. Gorngv hnangv mbuo baqv tong mingh nor mv aqc aqv. Mbuo ndaangc wuov mbuo jang baqv wuov naaic mbuo zuqc faix fim. Gorngv mbuo yietv baqv tong mingh nor mv aqc oc, mv zuqc naaic. Mv zuqc mbuo manc-manc nyei gaatv jienv mingh. Mv aqc oc. Longc deix baav qaqv hnangv naaic hnangv. Liuz gorngv hnangv haaix dauh oix zuangx deix baav lai wuov ndau mbiauh hlen nor, mbuo hnangv nor gaatv cienh daaih liuz, mbuo dapv jienv nie zuangx mv baac yaauc nyei. Mienh muoz-doic, seix hnangv nor zoux mangc gaax oc. Hnangv nor zoux mv baac yaauc nyei mv aqc. Camv doic loh. Hnangv nor, ndutv da'louv nzunc naaic. Hnangv naaiv mv baac mbuo buatc hnangv naaiv mv baac qiemx qaqv nyei kouv nyei oc. Kuonx nzengc. Mbuo zorqv hnangv naaiv cuotv mingh. Liuz nzunc mbuo mbienv bung daaih, mbuo aengx gaatv mv bung. Mv bung naaiv mv baac mbuo haaix jangv bung nor gaatv. O, ndutv da'louv. Ndutv daaih. Naaiv gu'nyuoz naaiv mbuo mv longc oc naaiv. Hnangv naaiv, mv baac kuonx nyei. Hnangv Hnangv naaiv gaatv hnangv naaiv mv baac zuqc longc qaqv camv nyei. Cuotv hanc nzengc. Mv norm naaiv gaatv ziangx aqv. Daaih, mbuo aengx daaih gaatv mv norm. Gaatv hnangv jangv nor oc. Naaiv ninh aqc dongh mbuo baqv jiez gorn naaiv, mbuo zorqv nzuqc baqv njiec naaiv, naaiv ninh aqc dongh naaiv. Gorngv hnangv mbuo jiez gorn duqv nor ninh hec aqv. Jiez gorn mbuo zorqv nzuqc baqv naaiv, oix zuqc manc-manc, oix zuqc faix fim. Yie gaatv tong mingh nor, mv nzunc nor mbuo hnangv nor gaatv jienv mingh ninh hec aqv. Gaatv ziangx daaih loh. Mv norm naaiv yie gaatv yietc maengx hnangv, gaatv bung hnangv. Mv bung naaiv yie mv gaatv ninh aqv. Hnangv nor. Yie zorqv i norm daaih hnangv nor lapv jienv. Naaiv yie hnangv nor lapv jienv liuz ziouc hnangv naaiv, zorqv nie daaih an jienv liuz ziouc zuangx ga'naaiv aqv. Liuz gorngv hnangv haaix dauh oix gaatv liuz hnangv nor liuz oix mbienv nzuonx daaih liuz cingx daaih zorqv ga'naaiv daaih zuangx yietc duqv. Naaiv cing yienh hnangv naaiv, naaiv ninh lauh aqv, ninh ngaengc aqv. Gorngv hnangv mbuo mbienv nor mbuo oix zuqc dorh mingh bun nyutc pui yietc aan liuz, ninh nyei cing yienh mau liuz nor mbuo mbienv, mbuo mbienv nzuonx ninh aengx gauh hec deix. Ih zanc naaiv yie mv mbienv aqv, ih zanc naaiv nongc aqv. Yie dorh mingh zuangx ndoih, mbuo mingh mangc gaax yie nyei ndoih hnangv haaix nor oc. Yie nyei ndoih mbienv, yie zuangx naaiv, yie zuangx mangc gaax haih hlo nyei fai mv haih. Mv gaengh zuangx jiex, zuangx ndoih mbienv naaiv cing yienh naaiv mv gaengh zuangx jiex, mbuo mingh mangc gaax oc. Yie zuangx ndoih dongh naaiv oc. Mv nyungc ndoih naaiv yie mbuo mv bung mienh heuc ndoih mbienv nor. Ninh siqv-siqv deix nor, mbuo heuc ndoih mbienv siqv nor. Mba'hnoi feix hlaax wuov yie gaatv ninh nyei nzotv dorh mingh zuangx nzunc yaac liuz, ih zanc naaiv ndapv bieqc hmz hlaax liuz ninh aengx mbeux nyaah daaih hnangv nor. Liuz yie mv baac dorngx zuangx aqv, yie zorqv gaatv cing yienh daaih i norm lapv jienv hnangv nor lorngv zuangx mangc gaax, seix zuangx mangc gaax ninh haih hlo nyei fai mv haih. Mbuo seix mingh zuangx mangc gaax orqc. Naaiv ninh mbeux nyaah daaih hnangv nor oc. Ninh nzotv yie gaatv dorh mingh zuangx aqv. Mv norm ndoih naaiv ninh hlo haic oc, maaih 13 กิโล nor. Yietc norm ndoih maaih 13 กิโลกรัม. O, nzueic haic oc. Naaiv yie liouh jienv wuonh nyanc. Mangc ga'naaiv nzueic gorx ninh nyei orv aac. Ninh orv nzueic gorx. Nyungc ndoih naaiv yie mbuo mv bung mienh heuc ndoih mbienv siqv naaiv oc. Ninh guqv ziex norm nyaah nyei, ninh aengx mbeux duqv ziex norm nyaah nyei. Ih zanc naaiv yie bienh nie lamh buangv, lamh buangv gu'nguaaic naaiv liuz yie zorqv ndoih nqemh mingh zuangx aqv oc. Mv nzunc naaiv. Mv nzunc mbuo aengx zorqv nie daaih dinh mv deix dorngx buangv nzengc liuz nor ziangx aqv. Naaiv yie zuangx ziangx yaac oc. Yie zuangx gu'nyuoz cie yienh. Ih zanc naaiv yie zuangx jai zei ga'hlen, gu'nyuoz jai yiem gu'nyuoz. Yie zuangx bun ninh louc luangh faaux gu'nguaaic jai zei. Ih zanc mbuo buatc jienv wuov huaav maengx wuov naaic, mba'hnoi yie zuangx ninh nyei nzotv oc, ninh zungv louc luangh ndaauv aqv. Feix hlaax wuov zuangx daaih. Ih zanc naaiv hmz hlaax yie aengx zuangx zungh hnangv nor. Cie yienh hnangv nor naaiv, mbuo duqv ninh haih njiec ndoih nyei fai mv haih. Naaiv mbuo gaatv cie yienh daaih hnangv nor, zuangx lai zuangx ndoih wuov haaix hnangv naaiv naaiv mv baac mv aqc oc. Mbuo m'sieqv dorn mv baac haih zoux nyei, haih gaatv nyei. Liuz ih hnoi naaiv yie zoux คลิป dorng nzengc njiec mbuo naaiv oc. Mv dungx la'kuqv กดติดตาม jienv naaiv nyei ช่อง jiex hnoi mbuo aengx daaih mangc gaax, zuangx ndoih hnangv nor zuangx naaiv, ninh haih njiec ndoih, ninh haih hlo nyei fai. Ih hnoi naaiv yie laengz zingh camv oc.